Chwng jotono saimano chini Tripura haste gwnangwino Tiprasa rokbo masa mangnwi amo hai khe kok manya bobi tongo. Hinkhe tini borokni bwskango tini ang kok sana bagwi tei norokni bwskango ang tubui phainani bagwi tini borokni nok nukhungo ang tabuk thangwi tongo. Tini borok kok da saiman saimanya tei buphuruni simi borok kokrok saimanya. Tini borok bai thungkrubui kok lam salainai tei borokni nok nukhung bomo hai khe cholilai tei borok bazar rogo thangkha hinkhe borok bomo hai khe borok manwi rok pai. Oborokno chwng tini borok bai thungkrubui tei chwng tini kok salai lainai. Hinkhe norok nai tongdi norokni bagwi. Acha, hinkhe nini tabuk nok nukhung kwrwi ta na? Nok waisa phano government ni hoite norok nok rok waisa phano maya kho da? Maya kho. Waisa phano maya kho? Hinkhe norok tabuk tongwi tongmani khe abo saboni nogo tong norok? Hinkhe nini tabuk nok kwrwi ta na? Hinkhe nokno karwi nwng batarok mani ma rani batarok? Swkang phuru mano, tabuk manliya ta na? Acha bai, nini bumung khe tamo wngkha? Hemlata. Hemlata tamo Riyang da? Tripura. Tripura. Hinkhe nwng kaijak kha da? Bwsa rok le ma bwswk wngkha? Kainwi. Kainwi, chwla da bwrwi? Chwla kaisa, bwrwi kaisa. Chwla kaisa, bwrwi kaisa na? Hinkhe tabuk nini logi song khe nini nwng bai baksa rw tong? Nini o logi song. Nini logi song mane nini bwsai? Kwrwi. Khe biyango thanga ba? Saimaya. Hinkhe nwng bai khe bo bwsa ma bwswk manjak? Masa da man? Hinkhe bahai khe mangni wngba tabuk? O hinkhe nwng chwla duijon bai kaijak kha ta na? Hinkhe first ni chwla bai khe nwng bahai khe nwng kaklai kha? First ni chwla khai obo ang sai thano no sika. Sade. Mane bahai wngma sani ne. Obo ang chaya ba. Ang mo hai ni hungni thango, hai ni hungmani jora thayo. O nanai o ano ma hamu nuni tongya. Ani sara, ano sa, o ani nano. Bo no thuni thamani, o mani basaini boma, bo lani hinoi, ano, jom eno, one no ani basai no ang eno lani hinoi, hin eno no mai, bitana no mai than laya. Bumung sadi ba, chalani kha, nono khaina. Ani mung hai Sujonai Tripura. Tripura, biyang ni abo khe? Tripura, Nepal. Kau Tripura no aro. Biyang ni khe abo khe? O, ya o. Mononi. Nani ma hong nok ani. Hingke aboni pore khe? Aboni pore hai, o ni yang hong in no ni yang la ha. La ha, eno bo tong nung o sele yo hene pa thong mo. Ye yung he tane ma ono yung he hane ma ono hene ma thong mo. Pa thong mo sa ma no hap le. Ai tong mula tang ya lai ya hap le ai. O, mane kam rok khaisa bo na? Kam khai ya hap le mui rok na ya. Hwnkhe takle khe huk rok khlaijak da norok? Abo huk hai ta phile huk mai ton sani ta bisi hai ta o ta tang man hiya. Sasung da khlai no, sasung da khlai. Bwsa rok khai tor kha da? Bo bujiya bo gurai ko. Na hajala di tor khai. Oh, ani basa to mo. To khap le to na le to na se muni ta la ha. Bwrwi nakha ta na? Hwnkhe tei masa khe? Tei masa khe ang masa masa no khap le. Popori? Boni ya bono le khap bono khai mana na. Chini o para amchaini borokni khuktwi chwng sai mankha do. Norokni o nukhungo norok bibi bahanok norok kok kaham khe manya, mane chini kok bai hino bobi. Hinkhe norok ki obo jormoni hoite de amo hai khe ongwi phai na, sikla wngmani pore amo hai rok kok? O bo omo hai mani he ana, jonmo thangini he ana ya chung. Chung bo sane muchung o gam hai sana maya, chung bono bo sale hilai gam hai samaya no. Jonmo thangini he bo omo hai mani he ana ini. To tabuk sai mankha nini chwla kwrwi. Hinkhe abono kwrwi norok government ni hoite norok kunu nok rok, amtwi rok kunu sujog subida manjak da norok? Mungsa ya maya chung de, ako hena khamani, chung masa tam masa ko hena khamani, incha bhosa rok achung mungsa jamin maya, lani bhosa maya, incha kamo maya, ration card bo kono chung ai, heno mula ai chala tongo. O, ration card bo kwrwi ta na? Hinkhe randi bata bo maya? Maya. Hinkhe amo rok khe tangwi mani rijak ya? Amo mo no na se ya, hai no na se oni ya, amo no maya, no maya, hinkhe ta hai man hina na no. Hinkhe norok tabuk o nok o, o nok nukhungo tongmani, abo o nok khe sabo tangwi kwlangmani? O ba o, o pasongni nok se, masongni nok se, o ma bai pani nok se, bo bong nok no ya hinkhe chung tongni se nok onoi, chana mai onoi, tongna nok onoi, kana ni onoi, thuna ni onoi, chung lai ya hino ma tongo ba ham hino chana onoi ma le hapora khai maya, ni chung no maya, chung ai hino ma tongo. Hinkhe tabuk nini nok kwrwi ta na? Hinkhe nwng nok bo maya kho tabuk bo na? Hinkhe chwng tabuk to para amchai rogo chwng joto jaga no chwng tabuk nukha, para amchai rogo government ni hoite nok manmani na? Hai diba na? Hinkhe norok hinkhe government ni hoite nok maya kho na? Maya kho. Nok bo maya kho, tai randi bata bo mane maya kho. Maya kho, mungsa maya kho. Bai nini bumung khe tamo? Tamo? Merati Tripura. Merati Tripura. Hinkhe nini boyos rok khe bwswk wngkha? Ele ong hana mene 30, 35 bosor ong kha. 30 bosor. Hinkhe nwng khe chwla rok kaijak kha da? Chok nungoi nini nok no hor rwgoi nai nokhorwi thangkha. O, mairung bo phaljak. O, o nokni mairung phalwi nai, nok horwi nai, ri chum twk gol bebak tlang thambai kha da na? Hinkhe amo khe biyangni chwla abo khe? Birasini? Umacharan. Tam jara bo? Khalwi. Tar mane Tripura na, na? Umacharan Tripura, hinkhe bo bai nwng kaijak kha da na? Hinkhe nwng bo bai kaijakmani poreo bwsa rok manjak da? Masa, chwla da bwrwi? Bwrwi ta na? Hinkhe pori pori? Bo class o pori? One o. Hinkhe nini bwsai to nini nok no no nok hor rwgwi no kwlangwi thangkha ta na? Nok bo horwi kwlangwi thangkha, mairung rok bo twlangwi thangkha, ri chum rok bo twlangwi thangkha. Hinkhe tangwi mane twlang khana amo hai khe? Walai jaya na? O, bubo bugo nono? Bugo? Doctor rok ma thangkha waisa swk? Ma thangliya? Thwi rok le phaijak da? Buphu rogo? O, ruwa bai tana nai tana nono? Hinkhe nwng bai nini o koi bosor tongkha nwng bai, amo hai khe tangwi chalainai o je chwla? 2 bosorok? 3 bosor ahana. 3 bosor na? Hinkhe tabuk khe nini bwsa masa tongo ta na bwrwi na? Hinkhe bwrwi aswk 3 bosor, 3 bosor tangwi chamani poreo nini bwsai waisa bai nok huk sogwi nai bini maitu muitu twlangwi thangbai ta na? Hinkhe aboni pore khe bini bwsa turugo na masa bwrwi. Aborokno khe phaida naiphai? Naiphaiya. Waisa bai naiphaiya? Naiphaiya. Naiphaiya, naiphaiya, naiphaiya. Ha? Thwi thang ai ni sao. Oh, thwi thang sabo? Bora thwi sa? Oi hina phuo. Tang o saya, tang sa buni le ba sama hai sao. Oh, swkang phuru nono kagwi kwlangmani pore khe bo nono sahoro bo thwi thangkha hinwi sao na? Hinkhe tabuk khe bo bwrwi kaijakha. Hinkhe norok tabuk nok nukhungo bomo hai khe rok chalaijak norok. Nini bwsa norokno kagwi mani kwlangkha, hinkhe o bwsa masa rokno nwng tabuk pusiwi bahai khe chari tonwi tabuk nok nukhungo. Mui rok tani sao ta na? O, bwsa bwrwi mani hinwi nono kakwlang thangkha. Mane bwsa chwla maya hinwi ta na? Hinkhe bo khe bwsa chwla hamjago. Hinkhe tangwi mane hamjakha na bwsa chwla bo khe? O, tabuk khe bo tei masa bwrwi nawi na bwsa chwla mangni mankha na? Aboni khe bo hari hamjak na? Hinkhe nono khe hamjakliya ta na, nwng khe mane bwsa, nwng khe bwsa bwrwi man hinwi se nono bo hamjakliya. Hinkhe aboni bagwi se nini o nokno horwi kwlangwi nai, sogwi kwlangwi bini jotono ri chum maitu muitu twlang bo kharbaikha ta na. Hinkhe norok khe tabuk government ni hoite norok kunu sujug subida mari man, nok rok amtwi rok mari man? Maya na na, waisa maya kho? Nini bwsai norokno kagwi kwlangmani pore nwng tei chwla rok kaijakha da? Waisa kaijak kho? Hinkhe nwng bwskango rogo khe nwng chwla rok da kaijakna hinwi nwng uansugwi tong? Kaijakliya tai, tei kaijakliya. Hinkhe nwng to boyos kom kho, tabuk khe tongo 30 bosor kho. Hinkhe chwng nugwi mano Tripura haste gwnangwi no borok rok nini amo hai 30 bosor rogo hinkhe kaklai phano tei waisa kaijagwi thango bwrwi rok. Oh, hinkhe nwng abono kirijakha ta na? Hinkhe nwng tei kaijakliya. Mane nwng tabuk kirijakha, taisa nwng chwla nakha hinkhe amtwi amtwi mane khlaijaknai chwla rok bai. Hinkhe nwng tei bisas khlailiya ta na chwla rokno? Oh, norokni tabuk nok nukhung kwrwi, nok kwrwi. Hinkhe norok government ni thani tei joto Tripura hasteni Tiprasa rokno norok tamo kok kwchang muchungjak? Norok bibi bahanok. Ang lai nok mana muchung thani, tei ano o, ano nana muchung thani amno. Amo maya hinkhe tongo, nok o hinkhe. Bono ang chana kung nok khe aswk tongna nango. Bono ang chana kung nok o hinkhe bini nok o na bini huk o na. Tongo hinwi bono ang chana kung hamya no nok tei kalaio nok tei tei mutui nok hapmala. O, nok watwi kwlaio ta na? Watwi kwlaio. Hinkhe nini khe nini bwra twi hap nok bisingo? Twi habo? Pura kuplung da ong watwi phaikhe nogo? O, mami song chama jaga twi habo ta na? Nanu hinkhe nini bwsa maknwi abo borokni to chwla kwrwi ta na? Kwrwi. Hinkhe chwla kwrwi hinkhe borok tabo bomo hai khe rok borok tabo chalai tonglaijaba borok? Ai molo tangoi, muya rok tanoi, hasing hugoi, cha phele jari sora laisogoi. Obtoi hai khe tonglai ja phele. Ai ya khiyo bohabo bura. Kam tang maliya bini ai bai bo kwrwi, takhuk okra kwrwi. Phayong kotoi bo kwrwi. Obtoi hai khe tonglai ja phele. Hinkhe bini bwsai swkang phuru to tongo ta na? Hinkhe swkang phuru tongmani poreo borokno tamni bagwi kagwi kwlangkha na? O kokrok sokya hinwi kai kwlangkha pele. O borok kok maya hinwi mane kok sokya hinwi mane kagwi kwlang thangkha ta na? Kai kwlang thangkha. Mane bwsarok khe ma bwsarok manjak borok? Bwsa kainwi kainwi tongo. O bini bo tongo maknwi. Hinkhe iyangni khe? Iyangni bo tongo. Omo khe nini bwsa okra da? Okra. Iyangni bumung khe? Hemlota. Hemlota tamo Riyang da? He, nai, Tripura. Tripura. Hinkhe tei masa khe? Imo Tripura. Bumung khe? Mirati. Mirati Tripura. Hemlota Tripura. Hinkhe borok bwsai kagwi kwlangmani porio. Tai o bini bwsa, bini to bwsa tongo maknwi. A bwsarokno khe phaida naiphai? Naiphaiya. Waisa bo naiphaiya ko? Waisa bo naiphaiya. Jese seya. Tamo khlai chalai tong tabok? Ai mula tangwi chalai japhele, phaisa masa o, phaisa masa ya. Muyarok talaioi, bini oro kamla nakholoi. O phosol bo kiya khai tikha phele, aikhe oi mula tang totoi. Hinkhe chwng to tabuk saimano Tripura haste gwnangwi no, o Tripura o no bororok bwsai kagwi kwlang thangkha, hinkhe randi, randi hinjago mane chini bororok. Hinkhe randi wngmani pore khe government ni hoite borokno kisuta mane rang mane rijago, randi bata rijago, hinkhe aborok khe man man? Maya. Maya? Kotoi se manmani tak 3 mase wngkha manliya. Oh, bobo manliya, swkang phuru manmani bo tak manliya. Sakang thugo. Hinkhe omo khe man man? Maya. Waisa phano maya kho? Waisa maya. Hinkhe norok government ni thani norok kunu document rok rijak da, apply rok khlaijak da norok? Rojak seman o CPR ni oro kagoj rojak, bo ro roikha ro roiya siya, 1 bosor wngkha maya. Maya kho? Hinkhe norok document khe rikha, apply? Obono wngo go bologo thai swimani CPR rok phaiya hinwi sago. Riphaiya? Kagoj rok phaiya. Hinkhe norok nijeno norok thangwi rimaya diba norok? Obo, o bura bo bura hemnani sele hinkhe thamaya, morok bo kok sokya, thamaya pele. Hinkhe aborokno karwi norok borok o dui bun government ni hoite kunu nok rok manjak da bo? Maya. Waisa phano maya kho? Waisa phano maya.